Häerzlech wëllkomm bei Mario Kart 7, e klenge Projet dee mer elo iwwert den Abrëll spillen. Mir fueren all Cup op 150 a bei mir hunn ech de Ben fir den éischten, de Mushroom Cup. Salut. Ech denke mir fänken direkt un. Mario Kart 7 ass fir den 3DS rauskomm an ass schonn e bësse méi al, hu mer festgestallt, ne Ben? Richteg, war 2011 wou dat scho rauskomm ass. Et war wierklech laang ersehnten Hoffnung fir dat op um Handheld ze spillen, grad fir een dee mat Mario Kart DS selwer grouss ginn ass. An war och déi éischt Kéier bei engem Handpad wou ee konnt zu 8 zesummen online spillen. Jo, ähm, haut fuere mer mam Toad an Mhm. ech Mir muss bleiwen elo dem nach ganzen en trei, ja. Auto bauen. Dat ass mengen ech déi éischt Kéier wou een säin Auto sou individuell gestalte konnt. An, äh, Stimmt, da jo, schwätze. Ja, doch, das richtig. Da war die erste Kéier, do war d'grousst Rätselen opkomm. Am Ganzen. Bei Yoshi, well Yoshi's Crafted World jo och rauskomm ass. Mhm. Hast du 150 Kubik ausgewielt? Hat Yep, das ist 150 Kubik. Ich bin sie momentan noch da mat mam Toit. Okay. Ech drécke lo op Start an et geet lass. Muss jo schliisslech trainéiere fir de Samsden. Genau, de Samsden hu mer e klengt Online-Event, wou jidderee ka matspillen, deen en 3DS a Mario Kart 7 huet. An elo fuere mer déi éischt Pist. Dat ass och eng kleng Neierung, et ass nämlech net méi dem Luigi seng Pist. Ech meng bis elo war et ëmmer dem Luigi seng Pist déi éischt, elo ass et dem Toad seng. Also d'Traditioune sinn um 3DS e bësse gebrach ginn an mëttlerweil ass jo sämtlech Traditioun bei Nintendo do verluer gaang bei Mario Kart. An et koum nach en Item zréck an zwar d'Mënz. Déi hunn hei folgend Feature, nämlech wat ee méi Mënz huet, wat ee méi schnell ass. An wann ech mech net iere gouf et hei, wann ech mech net iere gouf et hei keng. Kee Limit, also et konnt ee méi wéi 10 Mënz sammelen, mee dat sinn ech mer Ah, net ech ganz mengen sécher. war bei muss mer rausfannen. Awer sou du kanns frou sinn wann s de méi wéi der 10 kanns sammelen, mee ech mengen et war Limit war 10. Da war déi am Time Trial just deemools gi gewiescht. Bass du da bei 7? Ech weess net wou bass du grad do mat de Coins? Ech probéieren der express ze sammelen. Ech si lo och bei 7. Alles calculated hei. Also ech hu lo 10 an se gëtt rout bei mir ugewisen, also et war och do awer scho blockéiert war den deen um Game Boy Advance wou ech schon alt Do selwer konnt ee méi gespillt hunn, dee sammelen, dee war genau. illimitéiert jo. Jo sot ech nei agefouert, ech sot am Fong zréck, wollt soen zréckkomm, well et goufen zwee Deeler wou déi Mënz schonn op der Pist ze sammele goufen. Dat war den alleréischte Mario Kart an halt deen um GBA wéi de Ben schonn erwähnt huet. An ech war net glécklech driwwer wéi se deemools zréckkomm sinn, ganz éierlech gesot. Jo dat war deemools e bësse komesch. Mech hunn se zwar net gestéiert, well Wann s de keng Mënz hues, gëss de hei wéinstens net vun de Computergéigner op d'Säit gestouss. Dat waren op deenen ale Gameboy-Spiller halt ëmmer e bëssen nerveg. Sou, ech si mat 10 Mënz am Zil. Also, ech sinn nach ëmmer waarm, wéi et schéint. Jo, et gëtt e klenge kuerze Stream, wéi gesot, dat ass e klengt Art Let's Play hei. Wou s de all Kapp eng Kéier de Leit presentéiers, datt mer dat och esou ofgeschloss hunn. Ech mengen, d'Leit wësse jo, wéi Mac HTS zum Beispill hat ech och eng Kéier all Kapp deemools ofgefuer. Genau. Du has deemools Mac hat Wii op dengem Channel gemaach, war et? Genau, Mario Kart Wii hat ech deemools als Special fir de Gebuertsdag vum TL. Muss mer och hei eng Kéier dann maachen. Mario Kart Wii duerchspillen? Ah jo, dat kann ee roueg maachen. Mir huelen all Mario Kart Deel eng Kéier duerch, ech mengen. Dat muss bal gemaach ginn. Fir eis Banausen déi Dag an Nuecht an der Zäit CWs gefuer sinn, Clan Wars gefuer sinn an dem Spill. Och klenge Gimmick zu Mario Kart 7, do si mer effektiv och CWs gefuer, mee dat war net sou erfreet wéi deemools Mario Kart Wii Zäit. War dann net vill, mee mir hate probéiert. Jo, ech muss soen, et spillt sech wierklech gutt um 3DS, also dat d'Handling an alles, d'Driften an esou, passt alles, konnt een alles gutt op déi Konsol ëmsetzen. Just dass ech grad e bëssen de Computer gemobbt ginn. Huet een als Toad mengen ech ass e bëssen ofgehetzt. Genau, ech mengen och. Jo, an wann der op d'Musek oppasst, wa mer op dem Maximum Speed sinn an éischten, dann hu mer zwee nei Beats derbäi. Nämlech kënnt dann nach eng Trompett, mengen ech, derbäi an en, wéi seet eng, eng Trommel halt. Ech krut grad de beschossenen Tanuki-Schwanz op eent. Ech wosst mol guer net méi dass et deen iwwerhaapt gëtt. Deen hunn se hei agefouert gehat an dat war deen absolute Feeler. Stëmmt, dee war. Deen s konns maachen, well am Online dann och einfach wann s mat Kollege gespillt hues. Ech bass op eng kleng Bréck gaang, du hues einfach dech dohinner gestallt an du hues d'ganz Zäit gespammt. Ass kee, absolut kee laanscht méi komm. An do krus de einfach och um kompetitiven d'Flemm dann, zemools wann s de elo Worldwide Races gemaach hues fir Punkten do ze ze sammelen, do krus de absolut d'Flemm. Jo, mir hunn och e klengt Gimmick hei am Mario Kart 7. An zwar hu mer eng First Person View. Déi gesi mer dann an engem vun deenen nächste Käpp, wahrscheinlech elo den zweeten, deen nach dës Woch rauskënnt. Also mir probéieren all Woch zwee Caps, Cups. An dann hu mer, denke ech, e gudde Rhythmus. Ech mengen, esou vill ass jo net ze man. Mir hunn am Ganzen 8 Cups ze fueren. Dovu si 4 Cups komplett nei Strecken an déi aner 4 sinn halt Retro-Strecken aus deene leschte Mario Kart-Deeler. A Gott sei Dank hu mer keng DLCs nach zu där Zäit, 2011, erlieft gehat. Dat wor nach keen Thema bei Nintendo. Et muss een zwar soen, du hues jo Animal Crossing, dat hat jo eng Aart DLC-Erweiderung krut gehat. Ja, genau. Ech mengen, Mario Kart 7 war awer och dat éischt Spill, wat eng Versioun 1.0 oder sou krut, well et steet och ënnen, wann s de eng Kéier oppass. Dat krut en Update, jo. Dat krut eng Kéier en Update an do war, mengen ech, wann ech nach richteg weess, et gouf e Glitch deemools erausgeholl, sou e Bug op enger Streck. Ah sou. Ech weess zwar elo doriwwer näischt méi. Mee interessant ze wëssen. Jo, dir gesitt, et ass net besonnesch schwéier. Ech hat eigentlech geduecht, ech wär elo net méi esou fit mat dem Spill vertraut, mee et ass awer direkt erëm do gewiescht. Ech hu mech by the way net waarm gefuer, also ech spillen elo d'Spill säit laanger Zäit erëm eng Kéier. Mee et mécht awer Spaass, also dat ass awer d'Haaptsaach. Einfach mol dat Spill erëm rausgepaakt an jo, ass nach ëmmer esou gutt wéi et fréier wor. Ech bedenkt dass schon 8 Joer hier wou dat erauskomm ass, dann mengen ech fänkt mol un al ze ginn Eric. Mhm, jo d'Zäit leeft, dat stëmmt. An och déi Streck ass riwwer an elo hu mer net méi vill hannert eis. Nach eng. Also wéi gesot, dat gi wierklech Mini-Streams hei. Näischt Grousses. Also wann der et verpasst, kënnt der et och op Youtube erëm nokucken. D'Videoe bleiwen natierlech all drop gespäichert. An do hu mer de Shy Guy Wasser. Ech perséinlech hunn déi Streck deemools net flott fonnt. An ech weess net méi firwat, mee se hat mer net gefall, well se sou donkel wor. An deemools hunn ech iergendwéi fonnt, dass Shy Guy net als véierte Kapp dohinner gehéieren. Ech weess och net, wat dat wor. Dee Bazar do war och bëssen eng komesch Manéier, wéi se dat riwwerbruecht haten. War och net ganz mat där waarm gi mat där do Streck, wéi s de sees. Do ass och dee Schluss deemools konfus gewiescht am Sënn vun. De Flitz huet eng Stonn a gutt Stéck eng Kéier vläicht wäerte gesinn. Yes, genau. Jo, dat war sou e klengen Iwwerbléck iwwer Mario Kart 7. Et sinn nach puer Features dran, iwwert déi mer elo net geschwat hunn, mee ech mengen doriwwer schwätze mer soubal et souwäit ass, well et ass och eng nei Aart vu Strecken agefügt ginn. Wat dat ass, gesitt der dann, ech menge schonn nächste Part. Jo, voilà, nächst Kéier misst dat schonn de Fall sinn, wou se wierklech gewisen hunn, wéi s de am Ufank gesot hues, se briechen hir Traditiounen. Sou, an hei verléieren ech elo d'Schlappe wéi et schéint. Eemol d'Shy Guye beleidegt a schonn Karma. Ja, do finn ech se ëmmer gäss, well wou et drëms gaangen ass hei 3 Stären ze maachen an engem Cup, bass du ëmmer hei nach zum Schluss fäerdeg gemaach gi wéi s de dach sees. Oh, do leien nach vill Mënz op der Strooss. Well déi Zäit goufe jo deng 3 Stären nach emol ugewisen, wann s du och gespillt hues, net wéi dat haut Yes, genau. leider méi Deemools de waren Fall se ass. eppes wäert. Ja, ja. An do héiert der elo déi extra Instrumenter, wann ech um Maximum Speed sinn am éischten. An do kënnt schon d'Blue Shell. Mol kucken ob mer ee Partie kréien ouni vun enger Blue Shell getraff ze ginn. Ech bezweifelen et. Dat ass awer elo eréischt deng éischt, Dat ass meng éischt, jo. Et koum schon eng, awer déi ass éischter op den zweete gaang, well dat sou en. Ech gouf elo erofgeschockt zum Schluss. Oh freck. Ech hunn de Schock elo. Jo, also wien sech hei elo komesch Saache freet, de Ben spillt net mat mer op der gläicher Pist, mee spillt simultan mat mer. Och jo, wann een och Krämpes no vir ze kommen, genau wéi s du och. Voilà, an do kommen déi lescht Kéier an da si mer och schonn am Zil. Da kënnt nach e Schock wéi et schéint. Nee, deen ass net méi duerchkomm. Sou, da gesi mer och wéivill Stären dat ass. Ech mengen et missten awer op all Streck op d'mannst 10 Mënz hunn. Fir iwwerhaapt Usproch op déi 10 Stären ze hunn an d'maximal Punktzuel, déi hu mer. Ja, da geet d'Zäit nach un an ech mengen, misst och bei dir net sou iwwel ausgesinn. Kënnt eisen Toad vun uewe geflunn. D'Leitere waren och déi éischt Kéier do mat erakomm, mengen ech. Déi gouf virdrun och nach guer net. Jo, ech mengen dat war och een déi éischt Kéier hei. Stëmmt. Also esou vill Neierunge mat dem MK7, déi haut nach dra sinn. An de Green Snowdog ass do. Hello. An dee schreift traditionell, hien wär och en Toad. An tatsächlech hu mer direkt 3 Stäre krut. Also dräimol Éischte ginn mat enger gudder Zäit schéint duerzegoen. Fir net gespillt ze hunn eng Éiwegkeet, net schlecht. Jo, net schlecht. Gutt, da soen ech un dëser Stell scho Merci. Also et ass scho eriwwer, Green Snowdog. Dann déi, Ee ass et fir Kommentar ass d'nächst Gold Kéier. wäert. Genau, ee Kommentar ass Gold wäert. An jo, Dir kënnt Iech de Video wéi gesot enker ukucken. Ech soe Merci fir d'Nokucken an dann bis demnächst mam Flower Cup. Bis dann.